Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu Appiguk aallakaatinneqalerpoq. Okay, atat. Appiguk Ilulissani Sermermiuninngaanniit aallartippoq, isiginnaarluarisi. Maani Ilulissaniinnitsinni unammisuttaqattaakkagut suliffeqarfiit peqatigiiffiillu ingerlaqqittuit siulliit, tassa Nagdlunguaq aamma Ilulissani erinarsoqatigiit ullumikkut kvartfinalemi siullermi unammisussanngorput. Tassalu Nagdlunguaminngaanniit Jonas Fleischer aamma Jens Peter Rosbach. Kiisalu Ilulissani erinarsoqatigiinninngaanniit Helena Clausen Nuka aamma Looqi Fleischer. Tikilluaritsi. Qujanaq. Tassa siullermik tamaaniikkassi aamma nassuiaappassi pointi, imaluunniit akissutsit eqqortut tamarmik pointimik ataatsimik naleqartarput. Taavalu aamma siulliit unittartussaasusi. Ilissi qanoq peqassuisi? Yes. Ilissi? Assaaliaas. Ja. Siullermik pujoqattarnikuuvoq. Soormi imaaliornata. Ai, ai. Ai. Taamaalisaraluarutta. Miau. Uanga taamaalisoortarama. Taava ikkua, wow. Nå. Ingerlariusarput, paasereernikooriarassiuk immaqa aallartiinnarutta. Hei. Ja. Nalorsiissutip siulliup taallartaata ilaa imaappoq. Sulinermut kajumissuseq. Nagdlunguaq. Sulinermut kajumissuseq pingaaraq atorfissarissagama. Tassa erinarsortussaassuarsi. Ja. Toorama, ila. La, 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 la. Tassa taannaavoq. Utaqqiusaaqakkit, ii, illu. Pilluarnavissulullorakka inuususseruttorama. Timitarnilu eqapisut pigaakka atorfissaqassagama. Sulinermut kajumissuseq pigaara sapissuseqarlungalu. Uangaannavimmut sinnilik pigaara iassaqangaarlungalu. Taamaakkallarli. Tassa taamaappoq, eqqorparsi. Qujanaq. Nagdlunguakkut ataatsimik pointinnapput. Ilumut ingerlaannaq toortarlugu. Suu, uanga kilinnut utaqqiuk. Apeqqutitaani aamma siulliuniutissuusi imaapporlu. Taalliorsuullunilu erinniortuusoq. Kinaava? Siulliorput. Pavia Petersen. Pavia Petersen, eqqoriarparsi. Eqqorpoq. Yay! Pavia Petersen, taalliorsuullunilu erinniortuuvoq. Naligiilerpusi, 1-1. Aniatuujaartarlu. Nalorsiissutip tullianut imaapporlu. Naallimi illu. Siulliorpalupput. Arnajaraq. Qatakornanni qoqqutigu tassa ingerlavunga. Arnassama inuunermigut illumi persimmanga. Naallimi illu iserfissara illutuagattami. Taavalu timmut saqinnarpunga nakkisoqarnerluni. Eqqorpoq. Pointinnappusi. Ja. 2-1. Erinarsoq. Tassalu Ilulissani erinarsoqatigiit. 2-1 pointimik siuarput. Taalliortup immaqa eqqorialerparput. Apeqqutitaani uani tamassi aperisussaavassi. Akissummullu eqqortumut qaninnerusumik akissuteqartut pointinnattussaapput. Imaapporlu. Taalliorlunilu erinniortoq Frederik Nielsen Fari. 1991-imi toquvoq. Ukioq suna inunngorpa? Usi. Tamatta. Ilumut. Tassa tamassi aperisussaassavassi. 106. Ilissi siullioriarussi. 105. Erinarsoqatigiikkormiut. Ja. 105 eqqoriarparsi. Nagdlunguakkormiut. Ajunngilaq, 1906 ikku aamma eqqorpaat. 1906 eqqoriarparsi. Eqqortorlu tassaavoq 1905. Ja. Ilissi pointinnaqqipput. 3-1. Suarpunga, aneqisaa. Taliusi. Nalorsiissutillu pingajuat. Aajuna. Taarsuarmili imaannarsuarmi. Innerulat. Innerulat. Innerulatut najorarpugut. Kina uagut siulliugaluarpugut. Erinarsortussaassuarsi. Najorarpugut. Innerulat najorarpugut. Ja. Umma. Måliugunarpoq aallartinnera ilaa. Taatsikkoorpugut. Innerulatut. Tamat pointinnassuaq taatsikkoorput. Umma. Na, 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 na. Ja. Ai, aallartaa. Taarsuarmili. Imaannarsuarmi. Mallassorsuaqarnartarluta. Ja, aallaqqaataani imaluunniit. Taannaqqinnaajugami. Minnatsigut. Inuuneri atorunnarlugu. Uumassusertunullugu. Inoqatinnut misigissutsit. Toqqortarinnalerlugit. Ilatit tikinneq ajulerpatit. Ataqatissatit ilatit. Ammaffissatit. Aajuku. Innerulatut najorarpugut. Umma unelu. Maama akkoqarparput. Ilumut taannaavoq pointinnappusi. Una. Nagdlunguakkunnut 2 point, Ilulissani erinarsoqatigiinnut 3 point. Yes. Uani apeqqummi siulliuniuttussaavusi. Apeqqutitaalu imaappoq. Nipilersoqatigiit Inneruulat taaguutaat sumit aallaaveqarpa? Siulliorpaluppoq. Taakku immami. Immami, qaami unnuakkut taartumi ikulluni soorlu ingerlaartilluni. Ikumasaq. Inneruulat ikumasaq. Ja. Immami. Immami. Imaluunniit aamma imaassinnaavoq kisianni tassa, apeqqut akissut taasinnaassuup ilaa. Aamma naasoqarpoq kisianni taakku Inneruulat taallami uani pineqarpoq. Suu. Eqqorpoq. Yay! Tassa immamiinnut taartumi qaammartartut. Ja. Pointinnappusi. Qujanaq. 4-2. Hey. Ulei. Massakkut ataatsimut erinarsoqatigiittussanngorpugut. Suna atussavarnerparput? Naasunnguatut illit. Aap. Piareeriarussi appiinnassuusi. Ja, faisia. Juuluaraq. Aap. Ja. Uinniarivaa aamma. I-minngaanneersoqarila, I-minngaanniimmaa. I. Aap. Nå, ingerlaqqiinnarutta immaqa. Kingullermik ilisaritereernikooriaratsigit, Ilulissani erinarsoqatigiit aammalu Nagdlunguaq. Massakkut unamminermut uteqqilaaginnassuugut. Ali. Piareeqqavisi, taarsiinnavisi. Piareeqqavugut, piareeqqavugut. Tallaalu imaappoq. Qaamarngup qinngorpaatit kissalaarnera uanninngaanniit ilinnut. Qaamarngup qinngorpaatit kissalaarnera uanninngaanniit. Ilinnut. Kisima. Kisima. Naa. Aajuku taallartai. Qaammatani. Tunniukkusuttuartakkakka ilinnut. Qiimaneq pigivarput taamatut inuujuannavitta silammut. Uummatiga ilinnut tunniuppara neriuppunga paariuassagit. Aamma. Uummatiga ilinnut tunniuppara neriuppunga paariuassagit. Yes. Ai, eqqorpoq. Ja! Tre pointeqarpusi. 4-3. Så. Alluinnarluit. Apeqqutitaanut siulliuniuttussaavusi. Taalliortua erinniortualu Henrik Høyer Jensen kujataamiuuvoq. Illoqarfimmit sorlermeerpa? Siulliorpalupput. Qaqortoq. Qaqortoq. Qaqortoq, eqqoriarparsi. Eqqorpoq, Qaqortoq. Yes! Pointinnappusi, 5-3. Yay! Annuan. Nipilersukkap tullianut ingerlagutta. Takukkit inuit. Silamiut. Siulliorpalupput. Siulliorpalupput ukua. Ai. Paasivisuusoq. Aap. Qanormaa. Naluppassuunga imaattornerussaaq. Aap, nalunngilara. Qiviakkinaasut. Tikertitertut. Eqqorpoq. Erinarsorpaluppoq ilisarnartorujummak. Nutaangulerneq. Aajuku taallartai. Ilumut, ilumut, nutaangulerneq. Qiviakkinaasut. Qiviakkinaasut. Tikertitertut. Tassa taakku aasami nalunaartut. Saikupalaarnera superpalaartoq. Tassa taanna nukilinnittumasoq. Ulluni uniffeqarani nuqissaqartitsilluni. Ingerlaartuarpoq atorneqarusulluni. Qasusuilluni ingerlavoq tamatut tunniulluni. Piujuarnissaq anuniarlugu. Ei, ilumut, pointinnappusi. 6 point. 6-3. Martha, tiginnelerpaa. Apeqqutitaanut siulliuniuttussaassuusi. Sunagoo? Apeqqutitaanut siulliuniuttussaassuusi imaapporlu. Erinniortuuvoq Martin Løvstrøm. Kina taalliortuua? Gustav anaana aamma Vivi. Vivi Lynge Petrussen. Vivi Lynge Petrussen eqqoriarparsi. Eqqorpoq. Yes! Taalliortuuvoq. 2 fire. 7-3. Ikkuatoorsi. 7-3-eqqaarput. Ajorsarpugut. Ai. Tullianut ingerlaqqeriarutta, aajuna. Qaa timmiannguaq takutinnga. Inuuneq nutaamut ingerlatinnga. Silarsuarmut qaamasumut. Silarsuarmut qaamasumut. Ai, nanoq ila. Ja. Qaa timmiannguaq takutinnga. Timmisataartut. Inuuneq nutaamut ingerlatinnga. Silarsuarmut qaamasumut. Eqqorpoq. Aneerinarsissuat. Ajorsaq. Immaqa patiffia eqqoqqaalaarani. Pavani qerisutut qangatappugut. Inuunera allanngoqqippoq. Timiga nillertippoq ilunni. Immaqa sukkanerulaarsinnaavoq. Soorlu tassa imaarutilersoq. Timmisataartut. Timmisataartut. Ja. Siusinaalaarami. Eqqorpoq, fire point. 7-4. Annakannajaaruttorlugu. Kiutikkaarut. Aap. Apeqqutitaanut pinialerpugut. Uani Glennikkut Nukannguarlu ilaasinnaanngillat. Sooruna? Pattattuunikuugatta nanoq. Apeqqutitaalu imaappoq. Nipilersoqatigiit Nanook 2009-mi saqqummersitsipput. Saqqummersitaat qanoq taaguuteqarpa? Siulliorpaluppusi. Timmisataartut. Timmisataartut eqqoriarparsi. Naa, qanormaa. Ja. Naa. Uanga aamma akisinnaavagut imaluunniit. Siulliullutik imaattoq. Nanook. Nanook eqqoriarpisiuk imaluunniit. Isumaqatigiippisi. Nanook saqqummersitaat atilik Nanook. Suu. Aat. Aap. Eqqunngilaq. Taava tulli. Tassa timmisataartuusimassagaluarpoq. Naamik timmisataartunik uila eqqoriaraat. Naa, Nanookiuna eqqoriaraat. Nanook, Nanook. Naamik, taava timmisataartunik eqqoriarput. Kisianni nimiuppat, taanna 2009-mi saqqummersitaat. Seqinnittaqanngorpaatit saqqummersinikuuaat, nimiusimappat puiuusakkigaana aamma tullia. Saqqummersitaasut tulleriigunarmassuk ilaa. Ai, ai, aamma saqqummersinikuuaat. Kisianni unaana seqinnittaqanngorpaatimiinngilaq. Ai, imaluunniit, ai, ai, miippa. Erinaqanni pivarput. Tassa una erinaq. Imaluunniit naamik 2009-mi saqqummersoq. Una erinaq pineqaqqinnaanngilaq kisianni Nanookikkunnut tunngasoq. Ai, ai, usariaqarsimassuuvoq. 2009-mi saqqummersoq qanoq taaguuteqarpa? Ai, ai, seqinnittaqanngorpaatit siulliugunarpoq. Ilumoortumik. Ai, ai, kingulliuvoq. Taamaalilluni ilaqarpoq. Taamaammat. Eqqortariaqarlutigulu. Tassa ajorsarnianngikkutta ilaa quisariaqarpoq. Illit isumalluutaavutit. Taasisariaqalissuusi. Illit aalajangissuat. Illit. Tre. Suna aamma apeqqutiginngilaq, suna 2009-mi saqqummersoq qanoq taaguuteqarpa? Uani taava suna ukiup aallartinnersoq. Aalajangiinnaq ajunngilaq. Saqqummeqatigiippajaangajaasannikuugunaratta Diskofan Bluesikkullu Nanookikkullu qanoq pinerpoq. Taava tulliussangatikkigaana oqaluinnaq. Taanna CD simasinnaavoq. Saqqummersitaata. Tullia aamma sunaava taava? Ai. Ai, ai. Ilaa? Imaluunniit seqinnittaqanngorpaatit, ai, ai, iluunniit taakku marluinnaapput eqqaamani. Uagut saqqummersitseqqaarpugut Diskofan Bluesimi, 2005-imi. Ukiut sisamat qaangiuttut. Taasisariaqalissuusi. Aa, ilaa, taasaqit. Uanga isumalluutigaakka. Ajorsaratta pisuutitassaqarnersoq. Serena Tringerpati maun aalajangineq. Ja, aalajangineq. Uanga ukiuani nalunngilara suna saqqummerfiginersoq. Tassa taasisariaqalissuusi. Piffissaq. Ajunngilarmi. Ajunngilarmi. Ajunngilaq, eqqoriaannarlugu. Aap. Serena Tringerpati. Eqqorpoq. Nå. Serena Tringerpati. Naa, nakkumma. 7-5. 7-5. Pointinnaqqi. Kuna ajugaassapput. Eqqarsarluartariaqarput. Nalorsiissutit kingullersaanut pinialerpunga. Kisianni taanna aamma apeqqutitaqarumaarpoq. Aap. Imaapporlu. Malugalutit qamuuna minguittutit qungujullutit. Minguittunnguugaluarputimmi. Yes. Minguittunnguugaluarputimmi. Ja, taannaavoq. Taatikkoorpugut, siulliuvoq. Taannaavoq. Taannaavoq. Minguittunnguugaluarputimmi. Orpissuit, Lima Inui. Qaa, ikioq. Yes! Angusinnaanngorpagut. Suminngaanniit aallartippa? Siulliugaluarput ilaanni. Aaminngaanneerpoq. Tassa tusaasinni siulliugamik. Ajunngilaq, aallakaatitaq takuppassi takusut. Qamuuna paasinni. Soorlu, ana. Nuissaat ataanni, arsuit ilaanni, kuussuit timaanni. Ilagalutit, isigalutit. Qaqqarsuit ataanni, nunarsuit timaanni, uumasuut nunaanni, malugalutit qamuuna. Minguittutit, qungujullutit. Minguittunnguugaluarputimmi, inuttut isaaralutit. Minguittunnguugaluarputimmi, inuttut isaaralutit. George Olsen. Pointinnappusi. 2, 4, 6. 2, 4, 6, 7. 7, 6. Pointimik ataatsimik siuaqqavusi. Pissanganaq. Uani apeqqummi. Aana apeqqutitaa imaappoq. Taalliortoq erinniortorlu Kia Olsen. Qanga inuua? 74. Qassingoq? 74. 74. 1974. Eqqortorlu tassaavoq 1974. Ja. Tassa siulliuniutitsigatta. Pointinnappusi. 8-6. Pointimik ajugaapput. Tassalu unnuk manna ajugaasut tassaapput Ilulissani erinarsoqatigiit. Pilluaritsi. Unnuk mannalu unammisaat Anikkut Juunalu. Imaluunniit Jens Peter, Ani. Tammajuitsussilaarlusi, pokalimik tunilaassavassi. Qujanarujussuarlu peqataagassi. Qujan. Ilissilu. Taava ajugaasut. Ajugaasut. Ilissi unnummut ajugaasut. Suna atussamaarpisiuk? Qiviaq apeqqutigusi siulliusarnerinnarminni ajugaapput. Sunamita ilissi atussamaarpisi? Aap. Samuel Knudsen taallu. Aap. Tassalu maani unnummut appiguk tamaanga naanialerpoq. Kvartfinalemi unammisut siulliit ajugaasut. Ilulissani erinarsoqatigiit. Qujanarlu isiginnaarassi. Ilulissani erinarsoqatigiit takanna. Atua. Yes. Apisi. Qanoq erinarsornermut appinniarpa? Naam. Allaqqasornianngikkussiuk. Ja. Juhu. Tassalu ajugaasorinnarsuuta. Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu Appiguk aallakaatinneqarpoq.